Aldi punya gini-gini yang nak. Oh Aldi mana? Mana? Lah tau gak di belakang. Lo sontiang. Hah? Malu belum? Mengalu malu. Lihat kau najuk kaji. Alay, sontiang. Iya namun apa itu? Tunjukkan aja yo. Hey, Titian Danau. Dulu ada Titian Danau, oi barami-rami awak semalam kini, oi sio-sio yang rabadan tarambau, oi batu balumoi nanakan duang nan talong pei, tabang lama layang Titian orang di danau, udah kok indah pulang dan cari kalapi agurau, tabang lama layang Titian orang di tapi, aco indah pulang tapaso dan cari ganti. Tapi yang danau ala kasana lema oi mana kanyo oi nana bamulo dan kata rambau oi dek matangan de udah mandi bulunya tabang lama layang Titian orang di danau tapi udah pulang sampai pagi awak bagurau tabang lama layang Titian orang di tapi ambil ala di urang kecari pulau pangganti. Udah sampai oi setengah dua, oi kini hari lampia pukul 30 tambang sama layang Titian orang di danau udah kelape pulang ibu tambang sama layang Titian orang di tapi dimatikan senang pandai manduo hati. Bagurau nanakan duang kalamo-lamo datang baroban naik tadi nana bapasan ay baralamo datang baroba candoiko ay pamenang nurang juwo nana banantikan abang lama layang Titian nurang di tabe udah indah pulang sampai lalu dan pakete abang lama layang Titian nurang di tapi udah indah pulang dan bagadang hati. Oh ya kia pulo yang mak bujang amarando kutang parindo yang mak oi mairiangan oi di mahati denai